Aitäh. Meie ettevõtmise nimi on Tail Path. Tail nagu lugu, path nagu teekond või mahajäetud rada. Tail Path võimaldab luua seosed raamatute, filmide ja konkreetsete kohtade vahel. Miks see hea on? See teeb nii reisiplaneerimise kui reisil olemise huvitavamaks ja võimaldab sulle avastada kas kohti, raamatud või filme, mis sulle huvi pakuvad. Need, kes reed õhtul siin olid, nägid, et see idee olnud siis väga hästi formuleerunud. Ja pärast, kui me olime selle ideega tegelema hakanud, selgus, et on olemas hulgalised lehtimaailmas, mis juba tänapäeval valdavad informatsiooni selle kohta, kus on olemas mingisuguse kohta tehtud raamatud või filmid. Aga see info on väga hästi nagu varjatud, see info on nendes kohtades kinni. Kasutusugamus on peaaegu et null ja see info ei ühildu sotsiaalvõrkudega teiste platformidega. Tänu sellele on teemade näiteks, et mis on New Yorkis tehtud filmid või Londonis kirjutatud raamatud igas kuus miljoneid otsinguid ja meie lahendus tahab nendele otsingutele vastata. Oletavad, ma tahan minna nädalavahetus New Yorki, mind huvitab film Breakfast at Tiffany's. Ma enam tean, kus kohas ma hotell on, tükkin sisse New Yorki ja näen, missuguse filme raamatud on New Yorkis või selle teemaliselt tehtud ja kirjutatud. Meil tekis sisuliselt üle 90 sisuühikut, mis on ise endast üsna tähelepanu määra, sest et esiteks me ise kirjutasime sellest alla 30 ja teiseks üks meie nagu lähedane konkurendilaadne leht on saanud pooledes aastaga 1500 sisuühikut. Ehk et umbes mai lõpuks me peaks olema turuliidrid maailmas. Mõistagi pole see, mida te siin näete, kogu funksionaalsus. Me tahame, et Tailpath räägiks teiste võrgustikega, et siis kui ma lisan sinna mingi koha või filmid, see oleks nähtav innud Twitteri kontaktidele ja Facebooki sõpradele. Me tahame, et Tailpathis tekiks kiht Foursquare. Me tahame, et kui ma sisestan reisi Tripitisse või Topterisse, ma saaksin sealt soovituse, et kuule vaata neid filme, vaata neid raamatud enne, kui sa minema hakkad. Eriti huvitavaks läheb asi siis, kui me mõtleme mobiili peale, kui ma olen kuskil New Yorkis või kas või siinsamas Mustamäel, ma võtan nuppu, tahan näha, mis filme või raamatud on siinsamas lähedal tehtud, olles ise kuskil reisil hästi kaugel. Kui mul on olemas iPad, siis ma saan kohe selle raamatu filmi sealt samast endale mobiilseadmesse osta. Ja sealt tuleb ka põhiline raha, eks siis affiliate tasud raamatute ja filmide müügist. Täna õhtul on mõnes mõttes meie jaoks pole üritus läbi või tähes algab, nii et küsimusi. Ja nüüd siis Süri viimane võimalus küsida küsimusi. Aga kes seda infot haldama hakkab? Raamatuid ja filme on väga-väga palju ja neid kohti on veel rohkem. Kuidas te tagate, et seal oleks kvaliteetne ja autentne info? Ja lisaks siis Juhan Portsu küsimus, et kust tuleb raha? Raha tuleb affiliate feedest, ehk siis kui ma võtan lahti mobiilseadme ja ostan selle kaudu raamatu või filmi, siis Amazon saab $10, millest me saame $1 endale. Kui me otsisime sisu, siis me leidsime juba paar-kolm inimest, kes on huvitatud olemast see community moderator või selle nagu community suhtumise kontrollijad ja selle järel vaatajad. Et ma arvan, et siin on väga tüüpiline selline kogukond tekib sinna filmihuvilisi, raamatuhuvilisi, reisihuvilisi, kes enamik lisab neist ainult 1-2 raamatut või filmi, mõned lisavad 10 ja mõned on viitsivad seda siis nagu pidevalt hallata ja sisu eest vastutada. Põhimõtteliselt maksata neid? Kui keegi inimene on selline, kes teeb meie eest 80% tööst ära, siis muidugi me oleme tarvinud nõus maksma. Aga üldjuhul community moderatorid ei saa selle tööst rahalist tasu. Ja kas veel küsimusi? Arvestades, et kogu interneti tööstuse kõige suurim käive tekib pornost, et kas te olete mõelnud ka? Kui see üles ei ole mõelnud, see on üks asja, mille peale me ei mõelnud. Me ütlesime ka seda, et võiks hakata filmi soundtrack geokaardistama. See jooksid sellest tripist üles, kus mängis Rocki filmis Eye of the Tiger ja siis sa saad seda kuulata ja selle loo osta. Porno peale me ei mõelnud, aga meil oli ka hästi kiire selle 2 päeva jooksul. Äkki täna õhtupoole. Selge, aga palun siis tiimil püsti tõusta, teeme neile suure aplausi.